Shabilesil liqaqua Jesucristo, Jos y Baón San Juan. Ani ahikin kwan kepin chakra, winashpa, linekeshye, aan linaraupe. Ut linaraupe, taraex panin yukwa. Ut lain akwi, tira, utin utkipchiru. Chichehe utresh pan la Judas, maakwa la Judas Iscariote. Kakwa, karush kulmang nakchiku chiklao, taku takwi, utinka chiruli ruchichot. Kichakok le Jesús utkishche. Ani naraupe, tishkesh chol chirish likwatin, linyukwa taraokre. To chalkrikin, ut kakohop kana afrikin. Ani inkane kinshra, inkanash kesh chol chirishep likwatin, utliatin nekerabi mokokweta. Repan lichukwabeh likitaklang chakpe. Shinke ere ain naktohkwanki sa eyang. Apan lakkohoban el chol, alisantil musikeh litishtaklachak lichukwabeh sa inkaba. Aan testzol chirish chishunil, ut tishultika ere chishunil lishinke ere. Ratin likakwa. Makonta tanah sis besar nanti.